إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وجزاه الله خير ما يجزي نبيا عن أمته. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره وسار على هداه إلى يوم الدين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أهلا وسهلا بكم أيها الإخوة الأبرار في هذا اللقاء الذي يجمعني بكم في هذا المعهد الطيب، معهد لقرة أعين. أسأل الله تعالى أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا، وأن يجعل تفرقنا من بعده، أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، وأن يبارك لنا في مجلسنا ويجعله حجة لنا لا حجة علينا، وينزل علينا فيه السكينة والطمأنينة، وينفعنا فيه بما نقول وما نسمع، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. Ya, jadi setelah Syekh membacakan salam, beliau memulai dengan pujian kepada Allah SWT dan bersalawat kepada Rasulullah SAW, dan beliau memulai dengan doa. Para ikhwah, Syekh menyatakan bahwa beliau sangat senang, sangat gembira dengan kehadiran antum semua di markas Qurrata Ayun. Ya. Semoga pertemuan kita ini adalah pertemuan yang membawa keberkahan, yang membawa yaitu adalah rahmat bagi kita. Kemudian perpisahan kita, Allah Subhanahu wa taala menjadikan ampunan bagi kita semua, dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang gembira. Kemudian Allah Subhanahu wa taala semoga tidak menjadikan kita sebagai orang-orang yang terhalang dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. أيها الإخوة الأحباب، بارك الله فينا وفيكم وبارك جمعنا. من أهم ما يتواصى عليه المسلمون بعضهم مع بعض هو تقوية علاقاتهم ببعض، وإقامة بنيان المجتمع المسلم على أكمل ما ينبغي من أسس الترابط والأخوة الإيمانية التي وصفها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. هذا التمثيل النبوي للعلاقة الأخوية بين المسلمين هي التي ينبغي لنا أن نتواصى عليها في كل حين، ونحن في هذا المجلس نريد أن نذكر بعضنا ببعض ما يتعلق بهذه الأخوة الإيمانية. نعم. Jadi Syekh menyebutkan bahwa salah satu hubungan yang terpenting, yang paling urgent di antara kita, itu adalah hubungan kita sesama muslim. Karena Rasulullah SAW beliau bersabda, perumpamaan muslim yang satu dengan muslim yang lain itu seperti satu jasad. Apabila ada anggota tubuh yang sakit satu gitu ya, misal tangan, maka seluruh anggota tubuh yang lain juga akan merasakan yaitu adalah sakit. Kemudian oleh karena itu pada pertemuan siang hari ini kita akan mempelajari hal-hal apa saja yang mengenai tentang hak-hak kita sesama kaum muslimin. وأيضا مثل النبي صلى الله عليه وسلم هذه العلاقة المترابطة بين المسلمين وبين بعض، مثلها بالبنيان يشد بعضه بعضا، كما أن البناء الجدار لا يستقيم طوبة واحدة وحدها ولا اثنتين، لا بد أن يتماسك الطوب في بعض، لا بد أن يتداخل في بعض، وكل ما تداخل الطوب في بعض كل ما كان ذلك أقوى للبنيان وأشد للجدار حتى لا يسقط. بينما إذا تفرق الطوب هكذا يسقط البنيان مباشرة. هذا معنى قوله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تماسكهم وقوتهم كمثل البنيان يشد بعضه بعضا، يشد بعضه كمثل المسلمين في توادهم وتراحمهم كمثل البنيان يشد بعضه بعضا. هذان مثلان من أمثلة الأخوة الإيمانية بين بهما النبي صلى الله عليه وسلم بأسلوب عملي كل واحد يعرفه.
العلاقة الأخوية بين المسلمين وبين بعض كيف ينبغي أن تكون. مثلها أولا بالجسد الواحد، إذا اشتكى منه أدنى عضو كل الجسد يشتكي. هذا مثال واضح حي كل واحد يعرفه. المثل الثاني مثله بالبنيان الذي يشد بعضه بعضا. كلنا نعرف أن البنيان إذا لم يشد بعضه بعضا يسقط. هكذا أيضا المجتمع المسلم إذا لم يشد بعضه بعضا فإنه يسقط ويتهاوى ويصبح فريسة لكل أحد. أما إذا كان قويا متماسكا فإنه لا أحد يستطيع أن ينال منه. Kemudian Syekh menyebutkan permisalan mukmin yang kedua itu adalah seperti bangunan. Kita kaum muslimin itu seperti bangunan, yang mana bangunan itu saling menguatkan. Sebagaimana tembok ya. Bagaimana tembok ini kira-kira terdiri dari apa ini? Dari semen, dari pasir gitu ya. Maka ketika saling tadakhul, saling ta'awun, saling tolong menolong, saling bersatu, maka akan menjadi kuat. Sebaliknya, kalau kaum muslimin itu tercerai-berai, kemudian tidak bersatu, maka akan sangat mudah untuk dirobohkan. Kemudian tadi di permisalan yang pertama bahwa Rasulullah SAW mengatakan permisalan kita dengan mukmin yang lain di dalam kasih sayang, kemudian di dalam yaitu adalah lemah lembut, ya. Itu adalah seperti anggota tubuh. Apabila ada salah satu yang sakit, maka seluruh anggota tubuh yang lain juga akan merasakan kesakitan. هذه العلاقة الأخوية أيضا نظمها الإسلام تنظيما يعني يدل على أن هذه الشريعة ليست شريعة من وضع البشر، إنما هي شريعة ممن يعلم طبيعة البشر، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. حتى يكون المجتمع المسلم في المستوى الذي يريده الإسلام من التماسك والتآخي ويعني قوة البنيان، أعطانا النبي صلى الله عليه وسلم أعطانا النبي ما يمكن أن نسميه قانون الأخوة أو حقوق مثل ما يسمى اليوم حقوق الإنسان في المصطلحات العصرية. النبي صلى الله عليه وسلم والإسلام وضع حقوقا واضحة لكل مسلم على أخيه حتى تكون هذه العلاقة منضبطة بضابط الإيمان والتقوى والإسلام. يعني بمجرد أنك مسلم وهذا مسلم معناه عليك أن تؤمن وتصدق وتعمل وتعرف أن له حقوق عليك كما أنك أنت أيضا لك حقوق عليك. فإذا كل واحد منكما يعني يبذل لأخيه هذه العلاقة ليس تبرعا وليس صدقة، بل هو حق تقدمه لأخيك، واجب عليك أن تقدمه لك كما هو واجب عليه أن يقدمه لك. فإذا هذا ما يمكن نسميه دستور الحقوق الأخوية بين المسلمين، وضعه من لهم؟ الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، الذي يعلم ما يكون وما كان وما سيكون، عالم الغيب والشهادة، هو الذي وضع هذا القانون، ولم يضعه البشر حتى يزيدوا فيه وينقصوا ويتجاوزوا كما يشاءون، إنما هو قانون وضعه الإله الحكيم سبحانه وتعالى يراعى فيه مصلحة هؤلاء المؤمنون وتقوية بنيان هذا المجتمع وكل واحد حتى يكون فعلا عونا ودعما لأخيه. Jadi ini adalah syariat Islam, yang mana syariat Islam ini diturunkan dari Allah Subhanahu wa taala, la ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Siapakah yang menciptakan ini? Tentu itu ada Al-Latiful Al-Khabir, yang maha lembut, kemudian maha bijaksana. Kemudian syariat ini yaitu adalah ukhuwah tentang hak-hak asasi manusia, itu berasal dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita selaku umat Islam, kita harus memiliki sifat jujur, memiliki sifat yaitu adalah kasih sayang dan persatuan, ya. Dan alaqah ini yaitu adalah hubungan kita sesama muslim, itu adalah dustur, yaitu adalah undang-undang, kaidah dari Allah Subhanahu wa taala yang sangat kuat, ya. Karena dengan adanya hak-hak antara manusia ini, maka akan ada manfaat yang sangat besar sekali. إذن هذا القانون علينا في هذا المجلس أن نفهمه ونحفظه لكي نطبقه. يعني نحن مثلا قد نكون عارفين أن المسلم على أخيه المسلم حقوق، وأن هذه العقيدة
الإسلامية فرضت على المسلمين نوع من العلاقة يجب عليهم أن يراعوها وينتبهوا لها، لكن تفصيل هذه الحقوق قد يغيب على بعضنا، وقد بعضنا لا يعرف هذه الحقوق، فعلينا أن نعرفها في هذا المجلس لكي نطبقها بيننا وبين بعضنا ونعلمها لمن لا يعلمها، ونخبره أن إسلامك يفرض عليك هذه الحقوق. أنت من دمت مسلما هذه الحقوق واجبة عليك. الإسلام لا يفرض عليك فقط الصلاة والصوم والحج والعمرة، لا، هناك حقوق أخرى وفرائض فرضها الإسلام غير هذه العبادات. هذه الحقوق من هذه الفروض التي فرضها الإسلام وأوجبها النبي صلى الله عليه وسلم. Nah. Jadi tentang konun ini, tentang undang-undang, tentang peraturan ini, insya Allah pada pagi hari ini kita akan pelajari bersama. Kemudian yang terpenting bagi kita harus tahu, karena ada sebagian dari kita itu nggak tahu hak-hak sesama muslim ya, apa saja. Kemudian setelah kita tahu, maka insya Allah kita akan mengajarkan kepada yang lain ya. Jadi kita selaku muslim itu bukan hanya beribadah rutinitas, bukan hanya sholat, bukan hanya berpuasa, tetapi yang berukhuwah Islamiyah, kita menjaga hak-hak antara saudara kita, itu termasuk adalah ibadah. هذه الحقوق جاءت في حديث في الصحاح رواه أبو هريرة وحذيفة ابن اليمان رضي الله عنهما جميعا، قال صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم 6، إذا سلم عليك فرد عليه السلام، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا دعاك فأجبه، وإذا مرض فعده، وإذا مات فشمته، وإذا دعاك فأجبه، وإذا دعاك فأجبه. إذن 6 حقوق: السلام، تشميت العاطس، إجابة الدعوة، النصيحة، عيادة المريض، اتباع الجنازة. هذه 6 حقوق. ممكن تذكرها لهم إجمالا بعدين نشرحها. Nah. Jadi hukuk yang pertama sesuai yang diriwayatkan oleh sahabat Abu Hurairah dan Hudzaifah bin Yaman, beliau mengatakan hak kita sesama muslim kepada muslim yang lain itu ada 6 ya. Pertama yaitu adalah salam. Yang kedua yaitu adalah menjawab ketika orang bersin. Yang kedua. Kemudian yang ketiga adalah memberikan nasihat. Kemudian yang keempat yaitu adalah menjawab undangan. Yang kelima menjenguk orang sakit. Ya. Kemudian yang keenam, apabila kita diminta untuk memberikan nasihat, maka kita wajib untuk memberikan nasihat. Insyaallah akan dijelaskan oleh Syekh secara lebih rinci. أول هذه الحقوق السلام. السلام هذه من الحقوق الإسلامية التي تعرضت لكثير من الغربة والتشويه في هذا الزمن. المفروض أن المجتمع المسلم شعاره السلام، تحيتهم فيها سلام، تحيتهم يوم يلقونه سلام، فالسلام هذا الشعار المسلم. المفروض أن المجتمع المسلم ما يمر أحد بجوار أخيه بدون أن يسلم عليه، وهذا من علامة الساعة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في آخر الزمان يكون السلام على المعرفة. يعني نحن أدركنا مجتمعنا كان ما في أحد يمر بجوار الثاني بدون ما يقول السلام عليكم، ويرد عليه الآخر فيقول عليكم السلام. فإذا إفشاء السلام واحد من شعارات المسلمين التي تعرضت لكثير من النسيان والضعف، حتى لم يعد أحد يستعملها، مع أن هذا حق واجب بين المسلمين وبين بعضهم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لن تدخل قصر الكلام عشان اشرح هذه بالله. Baik, jadi yang pertama saya tadi menjawab yaitu adalah salah satu hak kita itu apa? Memberikan salam. Ya, memberikan salam. Salam ini merupakan syiar Islam ya. Salam ini merupakan syiar Islam karena di dalam Al-Qur'an salah satu Allah SWT mengatakan tahiyyatuhum fiha salam yauma yalqaunahu. Jadi penghormatan kita kepada muslim yang lain
yaitu adalah dengan memberikan salam ketika kita saling bertemu. Karena di dalam hadis Rasulullah SAW beliau bersabda, salah satu ciri akhir zaman itu hanya memberikan salam kepada orang yang ia kenal. Jadi kalau ia nggak kenal gitu ya, nggak memberikan salam. Padahal salam ini adalah syiar, ya. Salam ini adalah syiar. Kenapa kok tidak memberikan salam? Ya, karena saya menjelaskan karena biasanya lupa, karena kita lemah, ya. Mungkin karena kita merasa tidak kenal. يقول النبي صلى الله عليه وسلم يقول لن تدخلوا الجنة حتى تحابوا لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولن تؤمنوا حتى تحابوا أفلا أدلكم على أمر إذا فعلتموه تحاببتم قالوا ما هو يا رسول الله قال أفشوا السلام بينكم. Jadi Rasulullah SAW beliau bersabda, lan tadkhulul jannata hatta tu'minu. Nah, kalian nggak akan masuk surga sampai kalian itu menjadi orang-orang beriman. Walan tu'minu hatta tuhibbu. Kalian nggak akan beriman sampai kalian itu saling mencintai. Maukah aku tunjukkan salah satu cara bagaimana kalian mencintai, yaitu dengan memberikan apa? Salam. وقال صلى الله عليه وسلم أطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام وأفشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام. دار السلام. إذن السلام سبب من دخول الجنة. نعم. Jadi di dalam riwayat yang lain Rasulullah SAW mengatakan nih, ya, cara praktis masuk surga. Pertama apa? Afsus salam. Ya, yaitu kita memberikan makanan terlebih dahulu. Kemudian wa afsus salam, dan kita menyebarkan yaitu adalah salam. Kemudian wasolli billail wa nasuniyam. Kita sholat malam sedangkan manusia pada tidur. Tadkhulunal jannata bisalam. Maka kita akan masuk surga dengan selamat. Ini amalan yang ringan ya, tapi luar biasa pahalanya. وقال صلى الله عليه وسلم سلم على من عرفت ومن لم تعرف. Nah, jadi Rasulullah SAW beliau bersabda, hendaklah kalian mengucapkan salam kepada orang yang kalian kenal dan kepada orang yang kalian belum kenal. وأنت تأمل يا أخي مجتمع يمر أفراده ببعض في الأسواق وفي الطرقات وكل واحد منهم يمر متجهما ومجتمع كل ما مر آخر واحد بآخر قال السلام عليكم وقال له الآخر وعليكم السلام. كيف ترى صورة المجتمعين؟ مجتمع يسلم أفراده على بعض، كيف تكون علاقتهم علاقة الحب بينهم وبين بعض؟ ومجتمع يمر كل واحد بدون أن يلتفت حتى إلى أخيه. هذا المجتمع كيف تكون علاقته ببعض؟ تأمل أنت بعقلك ولتجد الفرق بين المجتمعين. مجتمع يفشي السلام ومجتمع لا يسلم بعضه على بعض. أيهما يكون المشاعر المحبة منتشرة فيه؟ الذي يفشي السلام والذي لا يفشي السلام. Ya, jadi Syekh ini memberikan kita analogi itu ya. Ada dua kelompok di masyarakat kita. Pertama yang ketemu itu senantiasa menebarkan salam gitu ya. Dan yang kedua apa? Tidak menyebarkan salam kecuali hanya kepada orang yang ia kenal. Kira-kira ini lebih bagus mana ini kelompok ini? Tentu adalah orang yang mengucapkan salam. Karena kalau orang nggak mengucapkan salam, ini kelompoknya si A ini golongannya si B ya. Jadi akan saling apa? Berjauhan. Ketika orang saling berjauhan, maka dia biasanya tidak akan bersatu. Maka kelompok yang lebih baik adalah kelompok yang senantiasa menabarkan salam kepada orang yang ia kenal dan kepada orang yang ia belum kenal. الحق الثاني من حقوق المسلم على أخيه تشميت العاطس. العطاس هذه نعمة عظيمة من نعم الله تعالى على عباده. لو انحبست في الإنسان مات، لكن الله يخرجها. فإذا أخرجها الله من عبده هذه نعمة تستحق الحمد. فالواجب على المسلم إذا عطس أن يقول الحمد لله، وعلى أخيه الذي يسمعه أن يقول له يرحمك الله. هذا أيضا من الأسباب التي تنشئ العلاقة الودية بين المسلمين وبين بعض. لكن كثير من المسلمين غفل عن هذا. أولا يغفل حتى أن يحمد الله لما يعطس، وهذا من الجهل ومن غربة الإسلام.
احنا الآن أصبح يعني هذا الأدب غريب، يجب أن نحييه، لأن من أحيا سنة ميتة كان له أجر من عمل بها، فيجب علينا أن نحيي هذه السنة. إذا عطست فقل الحمد لله، وعلى أخيك الذي بجوارك والذي يسمعك أن يقول لك راح يرحمك الله، وأنت ترد عليه وتقول يهديكم الله. هذه من الحقوق المشتركة بين المسلمين وبين بعض. نعم. Yang kedua yaitu adalah menjawab orang ketika bersin. Nah, karena ketika orang bersin itu merupakan nikmat terbesar dari Allah Subhanahu wa taala. Coba nggak bayangkan kalau orang nggak bersin. Maka bisa mati ya, bisa meninggal orang tersebut ya. Dan ketika orang bersin menurut penelitian itu ternyata mengeluarkan banyak virus ya, banyak virus. Maka salah satu sebagai bentuk kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mengucapkan apa? Alhamdulillah. Karena setelah bersin biasanya kita lega. Maka orang yang mendengar dia membalas dengan mengucapkan yarhamu Allah. Kemudian orang yang mendengar lagi maka mengucapkan wayah bikumullah. Wa yuslih balakum. Seperti ini. Karena ini walaupun kecil, ini sebenarnya bisa menimbulkan atau membangkitkan yaitu adalah ukhuwah ya. Bisa menimbulkan yaitu adalah ukhuwah kita sesama kaum muslimin. الحق الثالث إذا استنصحك فانصح له. يعني إذا جاءك أخوك المسلم يستشيرك في أمر ويطلب نصيحتك في هذا الأمر، فمن الحق عليك أنك تنصحه بما تعلم أنه الحق، ما تغشه. مثلا أراد أن يشتري بيت وأنت تعرف هذا البيت وتعرف عيوبه وتعرف محاسنه ومساوئه، ثم جاءك يستشيرك فقال لك أريد أن أشتري هذا البيت، ما رأيك؟ هل هذا البيت مناسب أو غير مناسب؟ تقول له والله أنا أعرف هذا البيت، أعرف عنه كذا وأعرف عنه كذا، مناسب غير مناسب. تقول له بكل صراحة ما تعرفه. هذا هو معنى الاستنصاح. إذا رأيته على خطأ مثلا أو ارتكب معصية تبين له خطأه بطريقة يعني حكيمة. يعني من حقه عليك إذا أراد إذا أوشك أن يقع في خطأ أو رأيته مثلا تخلف عن طاعة أو ارتكب معصية، عليك أن تنصحه وترشده وتدله. وهذا معنى قوله تعالى إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. التواصي بالحق هذا هو. إذا رأيت أخاك على خطأ أن تدله على الصواب، إذا رأيته ارتكب معصية تنصحه وتبين له، إذا جاءك يطلب منك النصيحة والمشورة تبين له ما تعرفه من الحق. يعني لا تغشه ولا يعني تقول له خلاف ما تعلم حتى يقع في الخطأ. Nah. Jadi yang ketiga ya, hak kita sama kaum muslimin itu apabila ada saudara kita yang pengen mendapatkan nasihat atau mendapatkan saran dari kita, maka apa? Kita harus memberikannya. Ya. Ada orang datang minta nasihat, kita nasihati. Ada orang minta saran, seperti yang Syekh contohkan adalah orang yang mau membeli rumah. Ya. Padahal kita tahu rumah tersebut itu kelihatannya cocok. Rumah tersebut itu memiliki yaitu adalah kelebihan. Atau kita tahu jangan-jangan rumah tersebut itu nggak cocok, kemudian banyak sekali memiliki kekurangan-kekurangan. Maka kewajiban kita di sini adalah menjelaskan, ya, menjelaskan kepada teman yang meminta saran kita. Atau sebaliknya, kewajiban kita memberikan nasihat kepada teman adalah ketika dia berada di dalam kemungkaran, di dalam keburukan, ya. Maka kewajiban kita adalah memberikan dia nasihat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Asr. Wal asri, demi waktu, demi masa, innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu berada di dalam kerugian. Illal ladzina amanu, ini pertama ya, kecuali orang-orang yang beriman, wa amilus solihati, dan beramal soleh. Wa tawasau bil haqqi, dan memberikan nasihat kepada kebenaran, di dalam kebenaran ini ya. Dan di dalam yang keempat adalah di dalam kesabaran. Jadi kalau ada teman kita yang meminta nasihat, maka harus kita berikan nasihat dengan apa? Dengan jujur. Sebaik mungkin, setahu kita, semaksimal mungkin. Jangan sampai kita berbohong, ya. Jangan sampai kita itu berbohong, jangan sampai kita itu menjadi kompor. Atau yang berikutnya, kita menjawab
tidak sesuai apa yang kita ketahui, sehingga teman kita terjebak di dalam kesalahan. وتحت هذا الحق يقع واحد من أهم الواجبات التي اختص الله تعالى بها هذه الأمة وجعلها شعارا من شعاراتها، وهو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وليس وراء ذلك مثقال ذرة من إيمان. يعني على المؤمن، من ضمن حق المؤمن على المؤمن أنه إذا رآه على منكر يجب عليه أن يغير هذا المنكر بيده إذا كان يستطيع. متى يستطيع أن يغير بيده؟ إذا كان فاعل المنكر مثلا ممن يقع تحت سلطته كابنه وزوجته، مثلا العمال الذين يعملون تحت إمرته، هؤلاء يستطيع أن يمنعهم من فعل المنكرات، يستطيع أن يأمرهم بالقوة أن يصلوا. إذا المنكر إذا كان تحت سلطة المسلم عليه أن يغيره بيده. أما إذا كان ليس تحت سلطتك، والشخص الذي فعل هذا المنكر لا تستطيع أن ترغمه على تركه، فعليك أن توجهه على الأقل باللسان، تقول: يا فلان أنت تأخرت عن الصلاة، أنت تتكاسل عن الصلاة، هذا ما يجوز، الصلاة أمرها عظيم وكذا. إذا رأيت مثلا يمارس شيء من الكبائر تنصحه بلسانك. إذا كنت لا تستطيع لا باللسان ولا بالفعل، على الأقل بالقلب. كيف يعني تأمره بالقلب؟ يعني يجب أن يظهر عليك وأنت تتعامل مع هذا الشخص أنك لا تحب ما هو عليه من المنكر. أما إذا كنت تعرف أنه لا يصلي ومع ذلك تتكلم معه وتضحك معه وتأكل معه وتجلس معه بدون أن تنبهه حتى تنبيه، وأنت تعرف أنه لا يصلي، فهذا ليس من الأخوة الإيمانية التي يجب عليك أن تراعيها. فيجب عليك أن تحمل أخاك على المعروف وتنهى عن المنكر بيدك إن استطعت، إن لم تستطع فبلسانك، فإن لم تستطع على الأقل بقلبك يجب أن تنكر هذا المنكر. نعم. Dan termasuk poin memberikan nasihat yaitu adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man ra'a minkum munkaron falyughayyir." Barang siapa yang melihat di antara kalian suatu kemungkaran, ya, suatu kemaksiatan, suatu keburukan, maka hendaklah falyughayyir biyadihi. Merubah hal tersebut dengan tangannya. Tapi kapan seseorang bisa merubah kemungkaran itu dengan tangannya? Tentu ini adalah ketika orang yang melakukan subjek dari kemungkaran ini berada di bawah kekuasaannya. Contohnya apa tadi? Istri, anak, ya, murid. Itu kan bisa kita nasihati langsung. Kamu nggak boleh seperti ini, kamu nggak boleh seperti itu. Ya. Itu bisa kita langsung cegah dengan kekuasaan kita, ya, dengan tangan kita. Atau yang kedua, kalau dengan tangan kita nggak bisa, maka yang kedua adalah dengan lisan kita. Ya, dengan lisan kita. Contohnya siapa? Ini adalah ketika kita satu level. Misal kita dengan teman kita, ya. Teman kita yang malas-malasan meninggalkan sholat, maka kita harus apa? Berikan nasihat. Teman kita yang melakukan perbuatan-perbuatan dosa terus-menerus, ya, kita harus berikan nasihat. Kalau ternyata kita nggak bisa memberikan nasihat, maka paling tidak dengan hati. Ya. Kita membenci perbuatan tersebut dengan hati kita. Kita tidak mensetujuinya. Dan saya tadi memberikan saran, yaitu apa? Ya, paling nggak harus ada pengingkaran dari kita. Kita nggak suka itu. Maka ketika kita nggak suka itu, kita nggak ngomong dengan teman kita. Kita nggak makan bareng dengan teman kita. Supaya apa? Supaya dia sadar. Nah, kita diem itu. Tapi gimana? Kita tahu itu adalah mungkar, kita nggak bisa ngerubah dengan tangan kita, nggak bisa ngerubah dengan lisan kita, kemudian kita justru diem, cuek. Kita masih bermain, ngobrol dengan dia, kemudian makan bersama dia, maka itu sangat disayangkan. Ya, paling tidak kita ingkari dengan hati. Karena setelah itu, kata Syekh, tidak ada keimanan. Jadi keimanan yang paling ringan, yang paling kecil, yang paling bawah, ketika melihat kemungkaran, paling tidak harus hatinya apa? Memiliki rasa kebencian. الحق الرابع من الحقوق التي المسلم على أخيه إذا دعاك فأجبه إجابة الدعوة. من الأشياء التي تقوي أواصر الأخوة بين المسلمين
أن يزور بعضهم بعضا، ولكن الزيارة هذه مشروعة، ولكن متى تتأكد؟ إذا أخوك دعاك إلى وليمة، مثلا وليمة عرس، عنده زواج، عنده مثلا عقيقة مولود، أو مناسبة من المناسبات التي ليس فيها المهم منكرات، وليس فيها اختلاط بين الرجال والنساء، ليس فيها موسيقى صاخبة. إذا دعاك إلى شيء من هذه الولائم فيجب عليك أن تجيب دعوته. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من دعاك، من دعي فليجب، إذا دعاك فأجبه. لأن هذه الإجابة تقوي المشاعر الطيبة بين المسلمين وبين بعض، بينما عكسها يعني يثير الضغائن، ويصبح هناك شيء من الشحناء. يعني إذا دعاك ولم تجبه يعني قد نفسه يعني تسوء ضدك، يوسوس له الشيطان، يقول هذا شخص متكبر عليك، هذا لا يحبك، هذا كذا، أنت دعوته وما أجبته وما أجابك. الشيطان هكذا يفعل، يحاول أن يفسد العلاقة بين المسلمين وبين بعض بأدنى سبب. يعني لو مثلا اتصل بك أخوك المسلم ولم ترد عليه فورا بسبب أنك مشغول أو كذا، وما رديت على الجوال، يأتي الشيطان إليه ويوسوس له: هذا ما رد عليك لأنه يحتقرك، لأنه لا يريدك، لأنه كذا، بينما أنت قد ما تكون رددت عليه بسبب أنك مشغول، كنت في الحمام مثلا، عزك الله، كنت تصلي. لكن الشيطان يحاول أن يأخذ هذا الموضوع البسيط وينفخ فيه حتى يفسد العلاقة بينكما. فكيف هذا النبي صلى الله عليه وسلم نبه إلى هذه القضية. يجب عليك أن تكون حريصا على حسن التجاوب مع أخيك المسلم ومجاملته في مناسباته، تهنيه على ما حصل عنده من فرح، وتعزيه على ما حصل عليه عنده من حزن. يعني يكون هناك علاقة أخوية مستمرة، ولا يلزم أن يكون هناك تزاور مباشر يوميا أو أسبوعيا أو شهريا، لا، ليس هذا. الناس ظروفهم تختلف، وأحيانا الإنسان يكون مشغول ما يجد فرصة، لكن على الأقل في المناسبات تهنيه، مثلا في العيد، تهنيه في رمضان، إذا حصل عنده مناسبة تهنيه، إذا دعاك تجيبه، وإذا يعني إذا مثلا عندك ظرف ولا تستطيع أن تجيبه تعتذر إليه باعتذار جميل وكلمة طيبة وإلى غير ذلك. فهذا أيضا من الحقوق التي صانتها الشريعة تأكيدا لهذه العلاقة وتقوية لهذه الأخوة. نعم. Jadi poin keempat ya, keempat, supaya persaudaraan kita, hubungan ukhuwah kita sama kaum muslimin itu kuat, salah satunya kan dianjurkan untuk apa? Berziarah. Kita mengunjungi rumah saudara-saudara kita. Terlebih apalagi ketika kita diundang, ya, diundang. Maka Rasulullah SAW mengatakan apabila kalian diundang, maka kalian harus menjawabnya, hadir. Contohnya apa? Di dalam walimah. Nah, kemudian ketika anaknya akikah, selama walimah tersebut, selama undangan tersebut, pesta tersebut, ya, tidak mengandung kemungkaran, kemudian tidak ada ikhtilat, tidak ada musik-musik yang fahish, yang mungkar gitu ya, maka kewajiban kita yaitu adalah untuk mendatanginya. Ya. Karena kalau kita nggak datang ya, maka saudara kita itu akan mengira, ini orang sombong nih. Ya, dulu ketika miskin, ketika masih santri, teman, bestie. Tapi ketika sudah sukses, dia lupa meninggalkan kita. Nah, gitu ya. Jadi setan itu sangat pintar, sangat cerdik, memanfaatkan kesempatan untuk menyebarkan yaitu adalah prasangka-prasangka atau don. Begitu pula ketika ada teman kita yang mungkin WA kita ya, mengirimkan kepada kita yaitu adalah pesan, tapi nggak cepat kita balas. Perasaan kita gimana itu? Jengkel nggak? Jengkel ya. Makanya kita jangan sampai kalau ada teman yang memberikan pesan kepada kita langsung kita jawab. Jangan kita tunggu-tunggu. Nah gitu. Karena itu akan menjadi momentum kesempatan setan untuk seseorang saudara kita itu apa? Bersuudzon dan akan menjauhkan antara hubungan kita. Kemudian ketika kita tadi diundang, maka salah satu kewajiban kita apa? Menghadirinya. Tapi kalau kita nggak bisa hadir,
maka kita sampaikan ya, kalau kita memiliki udzur, memiliki itu adalah halangan, tentu kita sampaikan yaitu adalah udzur kita dengan baik. Nah. الحق الخامس عيادة المريض إذا مرض فعده. عيادة المريض واحد من أهم الحقوق التي يستحقها المسلم على أخيه، وهو له أثر عظيم جدا في تقوية هذه العلاقة وإبقاء هذه المودة. المريض يكون في حالة من الضعف الجسدي والضعف النفسي، فإذا زاره إخوانه فإن هذه الزيارة تقوي من إيمانه وتشد وتقوي صحته النفسية وتبعث الأمل في قلبه. لكن لو ترك وحيدا لم يزره أحد ولم يهتم به أحد يقضى عليه نفسيا قبل أن يقضى عليه جسديا، بينما زيارة إخوانه تبعث الأمل في نفسه وتجعله يكون منشرح الصدر ومنشرح البال. هذا من جانب. من جانب أنت عندما تزوره تدعو له، ما أدراك أن دعاءك له هذا يكون سبب في شفائه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا عاد أحدكم أخاه ثم قال أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك 7 مرات شفاه الله. هذا من الدعاء المأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم، والشفاء فيه مضمون كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى، ولكن يجب أن تدعو وأنت موقن بالإجابة، وأنت توقن أن المرض من الله والشفاء من عنده، وإذا مرضت فهو يشفين، فالشفاء من عند الله. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يدعو للمريض أحيانا ويقول بسم الله يرقيك من كل داء يأذيك، ربنا أذهب الباس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك. كل هذه دعوات مأثورة ومعروفة موجودة عند الكتب. فإذا نحن أهملنا هذا الحق فإن كثير من مرضانا يقعون يعني فريسة الإهمال الاجتماعي لهم. فالعناية بالمرضى وزيارتهم والقيام بحاجاتهم و يعني الشد من أزرهم وبعث الأمور في نفوسهم، هذا كله من الأمور التي جاءت بها الشريعة والتي هي اعتبرتها حق وليس تبرع، بل هو حق أنت تؤديه لأخيك المسلم. نعم. Nah, jadi hak sesama kaum muslimin yang kelima yaitu adalah menjenguk ketika sakit, menjenguk ketika sakit. Ini ada marid. Karena kenapa? Karena orang sakit itu kan dalam kondisi lemah, dalam kondisi susah ya, dalam kondisi sedih. Ketika kita datang menjenguk teman kita, saudara kita, maka biasanya akan menjadi senang ya. Jadi sakitnya itu akan berkurang, akan menjadi ringan. Nah, kemudian dia akan lebih menjadi tenang. Nah, karena ketika seseorang sakit, kemudian dia dikucilkan, gak ada orang yang jenguk, tidak ada orang yang peduli, barangkali jiwanya mati duluan sebelum jasadnya. Kata saya gitu ya. Nah, kemudian ketika kita menjenguk ya, tadi menguatkan yaitu adalah hati, kemudian mental, mengurangi sakit dari saudara kita. Yang kita lakukan kedua yaitu adalah berdoa. Gimana doanya tadi? Allahumma rabbanas adhibil ba'sa anta syafi. Itu dan seterusnya ya. Kita baca 3 kali, kita baca 7 kali. Karena barang siapa yang membaca itu 7 kali, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan dia kesembuhan. Begitu pula di dalam riwayat yang lain tentang doa ketika kita menjenguk orang sakit ya. La ba'sa tuhurun insyaallah, atau Allahumma arkik min kulli syai'in yudik wallahu yashfik ya. Wa'idhu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Jadi ma takhafu wa tahdhar. Min kulli syai'in ma takhafu wa tahdhar gitu ya. Beberapa doa. Jadi kita berlindung kepada Allah ya, mendoakan orang yang sakit tadi supaya Allah SWT menjaga dari apa yang ia takuti dan apa yang ia khawatirkan. Begitu pula Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dengan namamu ya Allah saya arkik, membacakan ruqyah min kulli syai'in yudik, dari sesuatu yang membuat dia itu sedih. Wallahu yashfik. Semoga Allah SWT akan menyembuhkan si fulan tersebut. Nah, jadi kewajiban kita ketika kita datang apa? Kita memberikan doa. Bayangkan ya, kalau ada orang yang sakit ya, kemudian tidak ada orang yang menjenguk, tidak ada orang yang peduli ya.
maka solidaritas hubungan kita sesama kaum muslimin akan menjadi lemah. Dan ketika seseorang menjenguk orang sakit, ini adalah kewajiban, kata Syekh ya. Bukan itu adalah tabarruk, bukan solidaritas. Karena kalau solidaritas, itu kan seakan-akan kayak sunnah, afdoliyah saja. Ya. Tetapi ini adalah kewajiban kita sesama kaum muslimin. Nah. وعيادة المريض يا أخواني ليس فقط يستفيد منها المريض، بل أنت أيها الزائر تستفيد من هذه الزيارة أمورا كثيرة. أولا الأجر العظيم الذي تناله عند الله، يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال إن رجلا زار رجلا له في الله، أخا له في الله، فجعل الله ملكا يقف له في الطريق، فسأله الملك ما عندك عندها في هذه القرية؟ قال أخ له لي أزوره في الله. قال الله يعني أنت لا تزوره إلا الله؟ قال نعم. قال فإني رسول الله إليك أنك من أهل الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. فإذا النبي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى أرسل ملك خاص لهذا الزائر حتى يخبر هذا الرجل أنه من أهل الجنة، أو أن الله يحبه، أو كما جاء في لفظ الحديث. نعم. واضح؟ إذا هذه أجر عظيم أنت تناله، يعني ليس فقط المريض هو الذي يستفيد، أنت أول مستفيد. الأجر أنت أن تكون من أصحاب الجنة، أن يحبك الله تعالى، هذا واحد. ثانيا أنت نفسك عندما تزور المريض تستفيد من هذا عبرة، وتذكر نعمة الله عليك، لأنك عندما ترى واحد مريض تتذكر نعمة الله عليك بالصحة والعافية، فتشكر الله تعالى على هذه النعمة، والشكر الله تعالى على نعمه. هذه منزلة عظيمة قال الله تعالى عنها وقليل من عبادي الشكور، وقليل من عبادي الشكور، ووصف بها أفضل عباده، وقال إيش؟ وقال إنه كان عبدا شكورا. فالشكر هذه منزلة عظيمة لا ينالها كثير من الخلق، فأنت بهذه الزيارة تستطيع أن تكون من هؤلاء الشاكرين. عندما ترى المريض تتذكر أنك أنت في نعمة، فتشكر الله تعالى على هذه النعمة، لأن الصحة كما يقال تاج على رؤوس الأصحاء لا يراه إلا المرضى. المريض هو الذي يرى ما أنت عليه من نعمة، لكن أنت الذي لم تصب بالمرض لا تشعر بالنعمة التي أنت فيها. لكن إذا زرت المرضى ورأيتهم في المستشفيات الذي أصيب بكذا، والذي قطع له طرف، والذي كذا، والذي ترفع يديك وتقول الحمد لله الذي عافانا مما ابتلى به هؤلاء الناس. فإذا زيارة المريض لها فوائد عظيمة دنيوية وأخروية، فأنت احرص على هذه الزيارة مستحضرا هذه النية حتى تنال هذا الأجر. نعم. Ya. Yang kedua, ketika kita menjenguk saudara kita, pada hakikatnya kita sendiri yang banyak mendapatkan yaitu adalah manfaat. Ya. Ketika kita menjenguk saudara kita yang sakit, yang paling banyak, yang paling besar mendapatkan manfaat siapa? Diri kita. Kenapa? Karena pertama kita dijanjikan pahala yang sangat banyak. Sebagaimana di dalam suatu hadis ya, ada orang ya ditanya, mau kemana? Saya mau menjenguk saudara saya, ya filah, karena saya mencintainya di jalan Allah. Ya, maka malaikat tersebut mengatakan bahwa sesungguhnya Allah SWT telah memberikan kabar kepadaku untuk disampaikan kepada engkau bahwa Allah SWT mencintai dirimu dan engkau termasuk penghuni surga. Nah, jadi betapa besarnya ya pahala ketika kita menjenguk orang yang sakit. Yang kedua, bukan hanya mendapatkan pahala di akhirat, tetapi kita menjenguk orang sakit, pada hakikatnya kita akan mendapatkan ibrah, mendapatkan pelajaran, ya, yaitu apa? Rasa syukur kita. Alhamdulillah ya, si A itu mendapatkan bencana. Alhamdulillah si A itu mendapatkan sakit, sedangkan bencana tersebut tidak menimpa diri saya. Nah, gitu ya. Jadi dari ibrah pelajaran, kenapa kok si A bisa sakit gula? Oh, kita tahu itu disebabkan karena kebiasaan dia yang kurang baik. Maka saya menjaga hal tersebut supaya tidak sama dengan si fulan tersebut. Nah, karena di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala mengatakan qalilum min ibadiyas syakur. Sangat sedikit, minoritas sekali hambaku yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam Al-Qur'an juga dikatakan innahu kana 'abdan syakura. Jadi orang yang diberikan nikmat pada hakikatnya dia harus menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang banyak bersyukur. Nah, kemudian ketika kita menjenguk saudara kita yang sakit, ya,
Kemudian kita mendapatkan ibrah, pelajaran, yaitu betapa mahalnya yaitu adalah kesehatan. Karena kesehatan itu pada hakikatnya adalah suatu mahkota di atas kepala kita. Mahkota tersebut tidak bisa dilihat kecuali oleh orang yang sakit. Nah ini. Jadi kesehatan itu adalah sesuatu yang mahal. Maka ketika kita dilindungi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari penyakit, dari mara bahaya, kita mengucapkan alhamdulillahilladzi afani. Ya Allah, segala puji syukur milik Allah Subhanahu wa taala yang telah menjaga saya. الحق السادس والأخير هو تشييع الميت، تشييع المسلم عند موته، وهذه الخاتمة التي لا بد أن يصل إليها كل حي. إنك ميت وإنهم ميتون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. فالموت هو نهاية كل حي، وهو الحق الأخير الذي يربط المسلم بأخيه. وهذا فيه ملحظ مهم جدا، وهي أن علاقة المسلم بأخيه تمتد من بداية حياته إلى نهايتها، من بداية حياته إلى نهايتها. لاحظ أنه عندما يولد المولود نحن نحضر عقيقته وتسميته، يعقد يعني تجعل وليمة للمولود. هذه بداية حياة المسلم، نحضر وليمته وندعو له بالبركة ونحضر تسميته، فيبدأ حقه من هذه اللحظة ويستمر إلى أن ندفنه في قبره. فإذا من حق المسلم على المسلم أنه إذا مات يصلي على جنازته ويتبع هذه الجنازة حتى تدفن، ويدعو له عند قبره بقدر ما يستطيع. هذا حق المسلم الأخير، إذا مات فاتبعه. وهذا الحق فوق كونه حق للمسلم لأنه ينال به دعاء، يستفيد من دعاء المسلمين. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مسلم يصلي عليه 4 من أهل التوحيد إلا شفعهم الله تعالى فيه. فإذا هو يستفيد من صلاة المسلمين عليه كلما كثروا، كلما كان هذا سبب لأن يخفف الله عنه ويغفر له ويرحمه، لأنه في حالة الموت أصبح الآن على انقطاع من الدنيا، وأصبح في أحوج ما يكون إلى رحمة الله تعالى. فإذا أول شيء يستفيده الميت أنه يحصل على دعاء أهله، وكل ما كثر المشيعون له كل ما كان ذلك أدعى لأن ينال شفاعتهم. ممكن يكون منهم واحد مقبول الدعوة فتستجاب دعوته فيشفع فيغفر لهذا الميت الذي قد يكون له ذنوب وله معاصي، فيحتاج إلى دعوة من مسلم يقبله الله تعالى فيغفر له ويوسع مدخله ويكرم منزله. نعم. Jadi hak yang keenam, kewajiban kita sesama kaum muslimin, yaitu adalah mengantarkan jenazah. Karena di dalam Al-Quran dikatakan innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Nah, kita mayit dan mereka juga akan menjadi mayit. Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld. Dan tidaklah kami jadikan orang sebelum engkau Rasulullah SAW adalah orang yang abadi, senantiasa dia itu apa? Hidup. Ya. Kemudian ketika seseorang meninggal itu merupakan adalah akhir hayat. Ya. Maka di dalam Islam, subhanallah ya, 6H ini senantiasa berhubungan. Ya. Misal ketika orang baru lahir, nah kita kan diwajibkan untuk menjawab akikahnya, mendatanginya. Ya. Begitu pula ketika teman kita bersin, ya. Kemudian teman kita sakit, ya. Sampai puncaknya ketika teman kita yaitu adalah meninggal, saudara kita. Ini adalah hubungan yang sangat luar biasa. Nah, karena ketika seseorang ya mengantarkan saudaranya meninggal, maka di sana ada kewajiban-kewajiban. Di antaranya apa? Menyolatkan jenazah. Di dalam suatu hadis Rasulullah SAW bersabda, tidaklah seorang meninggal kemudian disolatkan 40 arba'in Syekh arba'in yakni yusalluna ala arba'in 40 ya mensolatkan, maka dia akan mendapatkan syafaat, ya akan mendapatkan yaitu adalah syafaat ya. Kemudian di dalam hadis yang lain juga dikatakan ya bahwa manfaat ketika kita
mengantarkan mayit, ya mungkin barangkali ada di antara doa kita itu yang makbul, yang mustajabah, ya. Sehingga dengan doa kita tersebut, si mayit tersebut diringankan adabnya, kemudian diampuni dosanya, kemudian dia diluaskan, yaitu adalah kuburannya. Nah, jadi doa kita ini adalah sangat bermanfaat bagi saudara kita yang meninggal. إذن عيادة اتباع الجنازة أول ما ينبغي ما يرتبط بها هو حق الميت نفسه. كأخ مسلم فمن حقه أن نتبع جنازته وندعو له ونقف على قبره ونصلي عليه. لكن أيضا نحن المسلم الذي يتبع الميت هو أيضا له مصلحة في هذا، كما قلنا أن له مصلحة في زيارة المريض، كذلك له مصلحة في اتباع جنازة الميت. وما هي هذه المصلحة؟ أولا الأجر العظيم الذي يناله، كما قلنا الأجر العظيم الذي يناله ويحصل عليه إذا صلى على المريض أو إذا صلى على الميت أو واتبع جنازته. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى على مسلم كان له من الأجر قيراط، ومن اتبع جنازته حتى تدفن كان له من الأجر قيراطان. قالوا: وما القيراط يا رسول الله؟ قال: مثل جبل أحد من الأجر، مثل الجبل العظيم جدا الذي ما تخيلوا له جبلين، إذا صلى عليه جبل، وإذا اتبعه حتى يدفن هذا جبل آخر من الحسنات. فمن الذي يستغني عن هذه الحسنات؟ هذه مصلحة عظيمة جدا تنالها إذا أنت اتبعت أخاك المسلم، فلذلك عليك أن تحرص على اتباع الجنازة. نعم. Ya. Jadi ketika seseorang ya mengantarkan saudaranya meninggal, itu bukan hanya si mayit saja yang mendapatkan manfaat, tetapi adalah orang yang mengantarkan jenazah tersebut. Kenapa? Karena dia akan mendapatkan maslahat sebagaimana ketika seseorang menjenguk orang yang sakit. Ya. Faedahnya apa? Adalah pahala yang besar dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dalam suatu hadis dikatakan, barang siapa yang menyolatkan saudaranya yang meninggal, maka dia akan mendapatkan satu qiraat. Barang siapa yang menyolatkan kemudian mengantarkan sampai dia itu selesai dikuburkan, maka dia akan mendapatkan dua qiraat. Para sahabat bertanya, "Wa ma qiraat ya Rasulullah?" Apa qiraat itu? Gambarnya seperti apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Mithlu Jabal Uhud," seperti gunung Uhud. Ada yang pernah lihat gunung Uhud? Tuluhu hawala 7 kilometer takriban ya. Jadi panjangnya itu kira-kira 7 kilometer. Subhanallah ya, 7 kilometer. Sini kemana itu? Ke Monas. Atau ke Mampang ya. Agak ada ya nih. Jadi pahalanya sangat besar. Nah. أيضا من المصالح التي يحققها المسلم إذا هو اتبع جنازة أخيه تذكر الموت، وهذه مصلحة عظمى. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أكثروا من ذكر هادم اللذات أو هادم اللذات، أكثروا من ذكر الموت، لأن الإنسان يعني يضعف همته في طلب الآخرة لما ينسى الموت مع الدنيا والجري وراءها وتحصيل المعاش. يصبح الإنسان في شغل، خلاص ينسى أنه وراءه موت، وبالتالي يتشاغل عن الطاعة وينهمك بالمعاصي. لكن إذا زار القبور يتذكر أن هذه الحفرة هي مصيره، وأنه في يوم من الأيام قد يكون غدا أو قبل غد سينزل في هذا المكان نفسه، وسيكون هذا مصيره، وستكون هذه حالته. ماذا أعد لذلك الموقف؟ يتذكر. فإذا هذا أيضا مصلحة. ولذلك الناس الذين لا يحضرون الجنازات هؤلاء فاتهم خير كبير. هذول قلوبهم في الغالب تكون قاسية، ما يعرف إلا الدنيا وشهواتها وملذاتها. لكن حضور الجنازة وحضور وزيارة القبور والسلام على أهلها والدعاء لهم، كل هذه أشياء يستفيد منها الميت وتستفيد منها أنت أيضا. تتذكر الآخرة، تتذكر الموت. فإذا كنت على معصية تدرك نفسك وتتوب، إذا كنت مقصر في طاعة تحاول أن تحسن حالتك. كل هذه مصالح مهمة جدا وشرعها الله تعالى ووضعها في ضمن هذا الحق،
حق واحد تجد فيه مصالح كثيرة جدا، مصالح لأخيك ومصالح لك ومصالح المجتمع، كلها في هذه الحقوق التي ذكرناها. نعم. Jadi Syekh menjelaskan bahwa manfaat yang kedua dari kita mengantarkan saudara kita ketika dia meninggal, yaitu adalah mengingat kematian. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Aktiru min hazimil ladat." Adalah kalian memperbanyak mengingat, yaitu adalah kematian. Karena ketika kita mengunjungi orang yang meninggal, kemudian kita bertemu dengan saudaranya, itu akan mengingatkan kita tentang akhirat dan kematian. Karena banyak sekali orang sekarang yang lupa kematian, ya. Akhirnya apa? Dia senantiasa melakukan yaitu adalah kemungkaran, melupakan yaitu adalah akhirat, berbuat sewenang-wenang. Ya. Coba sebaliknya, kalau orang yaitu adalah senantiasa mengunjungi kuburan, bahwa dia sadar sebentar lagi tidak lama dia juga akan sama menjadi orang yang meninggal. Nah, maka dengan hal tersebut dia akan lebih semangat, akan lebih motivasi menjadi dia itu adalah orang beribadah, meninggalkan dosa-dosa dan melakukan yaitu adalah ketaatan. Karena orang yang tidak pernah mengingat kematian, tidak mengunjungi kuburan gitu ya, mengantarkan jenazah, maka hatinya itu akan menjadi keras, ya, hatinya akan menjadi keras. Nah, dan kita lihat ternyata Allah Subhanahu wa taala membuat hak tersebut itu bukan hanya bermanfaat bagi salah satu orang saja, tetapi adalah bagi diri kita, bagi teman-teman kita, kaum muslim, dan ini bermanfaat bagi kaum muslimin. إذن أيها الإخوة، هذه كما رأيتم وسمعتم حقوق عظيمة جدا من حقها أن تكتب في قلوبنا قبل أفعالنا، ونفهم ونعي ما يرتبط بها وما نستفيده من تطبيقها، فنباشر مباشرة بالتطبيق والممارسة حتى يكون لنا دور فاعل وقوي في تماسك بنيان أمتنا وإقامة هذه الأمة التي هي خير أمة أخرجت للناس. فاحرص أخي المسلم على أن تأخذ هذه الحقوق بمأخذ الجد، وأن تطبقها على نفسك أولا وتعلمها إخوانك، وتجعل همك هو أن تنال مرضاة الله تعالى بنفع نفسك أولا وأمتك ثانيا. ونسأل الله تعالى أن يبارك لنا في ما تعلمنا ويعلمنا ما ينفعنا، وأن يغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Saya menutup ceramah beliau, nasihat beliau bahwa ini merupakan kewajiban yang sangat besar ya. 6 hal ini kalau kita perhatikan itu adalah maslahat yang sangat besar ya. Memiliki itu adalah manfaat yang sangat besar untuk membangun ukhuwah di antara kita. Oleh karena itu yang terpenting bagi kita, pertama harus kita catat, harus kita pahami 6 hal tersebut, kewajiban, hak kita sesama kaum muslimin ya. Kemudian kita mulai mempraktekkan ya, kepada teman kita, kepada keluarga kita, kepada masyarakat terdekat kita ya. Kemudian kita harus semangat dan menyebarkan yaitu adalah 6 hal tadi. Karena dengan itu ukhuwah kaum muslimin akan menjadi kuat, hubungan ke depan kita juga akan lebih bersatu. Nah, semoga Allah SWT yaitu adalah memberikan manfaat atas apa yang kita pelajari, dan Allah SWT mengampuni yaitu adalah kekurangan dan kesalahan dari kita. Naftah majal soal. Mungkin ada yang mau bertanya, silakan. Nah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mulut. Nah, kedua, ini kan biasanya ada muslim. Kalau kita ada juga sahabat muslim. Nah, ada Didi Adi. Anta kam sa'atan min baitika? Sa'atain. 2 jam dari perjalanan dari rumah. 3 jam. Masya Allah. Ada Tolib min Tolibina ya ini. Salah satu saat.
يدرسون في نعم دون البيت. ما سمح يا شيخ سبحان الله. يأتي يوميا. لا كل يوم الأحد فقط. يوم الأحد. لأن عندنا طلاب من العوام. نحن نؤسس تعليم تدرج يعني. الحمد لله. هذا يعني هذا اللقاء كل يوم أحد فقط. نعم يوم الأحد فقط. اليوم للعوام itu. بعضهم أيضا يكونوا شرطية يعني. من الصباح إلى الظهر. لا تاسعة حتى الظهر. Iya, mencatat. Mas Dede, jadi maulud itu artinya kelahiran. Yang antum tanyakan maulud Nabi atau maulud biasa? Maulud yang maulud ya. Oh, oke. Ya. Jadi beliau tadi tanya tentang kaifa yani anil maulud yani. Hal nahdur am la? Hakada yani. Suma tadi kaifa idza kana hunaka alaqah bainal kafir laisal muslim. Hal يعني يستوي تماما. ما يستوي. أولا بالنسبة للمولد هذه لا شك أنه من البدع التي دخلت في المسلمين في عصور متأخرة. النبي صلى الله عليه وسلم قال خير القرون في قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. 300 سنة الأولى هي خير القرون. في هذه القرون ما حصلت هذه البدع، ونحن قلنا أنها بدعة. لماذا؟ لأنها متعلقة بالعبادة. حاول تفهم عشان تشرح لهم. البدعة هي العمل المحدث في العبادات وليس في العادات. لو كان المولد عادة، يعني مجرد مناسبة اجتماعية يحضرها الناس اجتماعيا، لكان ما في مشكلة. لكن هو المشكلة أن الموعد عبارة عن عبادة الناس يعبدون فيها الله بالتقرب إلى رسوله صلى الله عليه وسلم. هذا شيء يحتاج أن يكون هناك دليل عليه من الكتاب والسنة، وليس هناك دليل من الكتاب والسنة. فإذا هو من هذه الناحية يعتبر بدعة، ولكن ليس معنى هذا أنك أنت تسبب مشكلة في المجتمع بسبب هذا، لأن هذا أمر أصبح الآن يعني منتشر ومتفشي، فإنكاره أو الوقوف أمام الناس فيه لا يعتبر من الحكمة في هذا الوضع، لأن من الحكمة النهي عن المنكر والأمر بالمعروف بحكمة، وليس من الحكمة أنك تصطدم مع الناس في مثل هذا الأمر. لكن يجب أن تعرف أن هذا ليس من السنة، ولذلك أنت ماذا عليك؟ أول وضح هذه عشان لا يلخبط هذه كلها. Jadi beliau menjelaskan tentang ini ya, lebih kepada maulid Nabi. Ini maulid Nabi tidak ada tuntunannya, termasuk dari bid'ah. Kenapa? Karena kita masukkan di dalam yaitu adalah ibadah. Sebaik-baik kurun, sebaik-baik yaitu adalah generasinya Rasulullah, para sahabat, tabi'in dan seterusnya tidak merayakan yaitu adalah maulid. Tidak merayakan maulid. Kemudian kita tahu maulid ini kan tersebar ya secara luas, secara masif di masyarakat. Ya. Maka kita bagaimana? Ya, kita amal ma'ruf nahi mungkar dalam artian kita tidak menimbulkan yaitu adalah kemungkaran yang lebih besar. Kita tidak menabrak, kemudian kita tidak membuat kekacauan yaitu adalah di masyarakat seperti itu ya. Dan kita tentu menjelaskan kenapa kok nggak hadir ya. Kita jelaskan sesuatu itu dengan apa? Dengan hikmah, dengan bijaksana. Nah. إذن ما واجبك أنت تجاه هذه الأمور؟ المفروض أنك تحاول أنك لا تحضر مثل هذه المناسبات، لأن حضورك لها هو تشجيع لمن يقوم بها. فإذا استطعت ألا تحضر فذلك أفضل. أما إذا اضطررت إلى الحضور مجاملة للمجتمع أو لأنه ممكن أن يكون هناك يعني شيء من الإشكال في المجتمع إذا أنت لم تحضر، فيمكنك أن تحضر بدون المشاركة، وأن تقتصر هذا الحضور على أقل قدر ممكن. هذا يعني في حالة الاضطرار للحضور من أجل يعني البقاء على العلاقات الاجتماعية غير مضطربة. نعم. Jadi pesan beliau kalau kita dapat undangan seperti itu ya, yang jelas kita sepakat itu adalah bukan sunnah. Itu adalah bukan sunnah. Tapi kalau maulid dakwah undangan pada umumnya ya kalau kita bisa hadir ya hadir. Kalau tadi saya menjelaskan kalau bisa kita tidak hadir. Tapi kalau yang kedua seperti mujamalah itu gimana? Nanti dikhawatirkan di masyarakat akan terjadi sesuatu don atau sesuatu yang lebih besar mafsadatnya, maka kita hadir.
Kenapa kok kita nggak hadir? Karena akan menjadi alasan. Oh, si A hadir. Oh, berarti ini nggak apa-apa ini. Ini sunnah ini kita lakukan. Tapi kalau kita nggak hadir, kemudian ada mafsadatnya lebih besar, maka kata Syekh tidak masalah. Kita hadir. Tetapi jangan lama-lama. Nah, gitu ya. Tetapi itu apa? Jangan lama-lama. Karena pada hakikatnya kehadiran kita yaitu adalah supaya kita damai, supaya kita tidak ada masalah, gitu ya. Menghindari itu adalah suudzon. طيب في حسن سؤال آخر ولا نمشي الصلاة؟ Nah, kalau yang kedua tadi saya menjawab bahwa hak kita sama kaum dengan orang kafir itu tidak sama بالنسبة لسؤال 100%. الكافر نعم. أنا ما جاوبت عليه. نعم. أيوة. لا فهمت يا شيخ. أيوة. العلاقة بالكافر لا تكون كالعلاقة بالمسلم طبعا، والفرق بينهما شيء واحد، وهو أنك المسلم تحبه من قلبك، والكافر لا يجوز لك أن تحبه. ولكن هل معنى هذا أنك تظلمه أو أن تسيء المعاملة معه؟ لا. الله تعالى يقول: وقولوا للناس حسنا. كل الناس مسلم وكافر قل له حسن. أخلاق المسلم تسع المسلم والكافر. الله سبحانه النبي صلى الله عليه وسلم كان جاره يهودي وكان يزوره إذا مرض ويسأل عنه إذا غاب وهو يهودي. فإذا علاقة المسلم بغير المسلم يجب أن تكون داخل إطار الخلق الفاضل، تعوده، تسأل عنه، إذا دعاك إلى مناسبة ليست مناسبة دينية كمناسبة زواج مثلا أو مناسبة حفل اجتماعي ليس فيه منكرات، تجيبه، تجامله، تهنيه إذا حصلت عنده مناسبة فرح، تعزيه إذا حصل عنده حزن. يعني جميع الأخلاق الفاضلة التي تعامل بها المسلم تعامل بها الكافر، ما عدا أنك لا تظهر له المحبة في قلبك، إنما تعامله بالحسنى فقط لا غير. نعم. Jadi muamalah kita dengan orang kafir itu bukan karena hati, ya, tetapi karena akhlak. Kita ingin mencerminkan bagaimana seorang muslim itu memiliki akhlak yang baik. Nah, tadi bukan dengan kita mencintai mereka, bukan dengan hati. Dalam artian, oh ya udah kita zalimi, kita ganggu mereka, enggak, ya. Jadi kalau misal dijelaskan bahwa Nabi ketika memiliki saudara orang Yahudi, kalau saudaranya nggak ada, beliau juga tanya, gimana kabarnya si A? Padahal dia Yahudi. Kalau sakit juga dijenguk. Kalau dia Rasul mendapatkan undangan, maka beliau menjawab undangan tersebut. Yang penting apa? Undangan tersebut itu bukan masalah keagamaan. Nah, jadi yaitu adalah munasabah diniyah, ini nggak boleh. Jadi masalah undangan, masalah Natalan dan seterusnya itu adalah tidak boleh. Kita melakukan ini karena kita ingin menunjukkan bahwa kaum muslimin itu adalah memiliki akhlak yang baik. Baik, ada soal ولا خلاص? Ada satu lagi yang mau bertanya atau sudah cukup? Oke. Paham semua? Baik, teman. Alhamdulillah. Rumah anak tapi ya Syekh. Alhamdulillah. Baik. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Takut surah enggak ya Syekh?